pag-ibigan pero pagmamahal bilang isang kaibigan. Hindi kami papayag yun, tama yun sis. Check namin yung channel mo, ayusin namin yung marami guys ka. Oo nga si bro Salina, sana bro bro ma-monetize ka na. Yung tilapia moderator thumbs up. Akala ka dyan impostor. Impostora ang ilapag mo channel ito ha. Thumbs up. Salamat kayo sa aking mga team tilapia dyan. Pero ang ilay mo mamaya yung Joel Karam alas 6 pa rin ha system. Ano yun, agoy-agoy tubig yun tubig. Papar, salamat kay Papar. Yan na naman. Hello my friend Kangi from Ibrahim Nasur. Rodex, ayan, from Sisqui. Idol J, Tamsak Ads Load. Salamat kay Idol J. Si Idol J Songit Official. Kangi wapo my friend from Ibrahim Nasur. Ayan mga amigo. Okay, si Ibrahim Nasur. Hello friend, Ibrahim Nasur. Asod ka kay Ubi. Mega love shoutout us. Mag-live din ako. J from Idol J Songit Official. Salamat kayo mga Idol J. Idol J. Love you. Tawag ka agoy-agoy ni Ibrahim. Mega love shoutout sa lahat na nandiyan. I love you Ibrahim. Ay, nahihi ako sa kilig. Wow. Kaya per ka Ibrahim na sir. Di mapasag. Idol J, salamat kayo naman dahil. Salamat. Ma'am CB, hello host, like 13 and share. Nagiiwa po. Talong na may box. Tamsak, salamat kayo. Talong na may box. Maraming salamat yan. You and I, thumbs up. Kangi, shout out, nakita sa live from Hamshi Bings. Bakit Tagalog? Why you speaking Tagalog? English pala to si Ibrahim Nasir. All my life, thumbs up. Tilapia crackers, thumbs up. Nagbihis ka na, Brit. Basta na kilig. Hirap mag-inig Ibrahim. It's so hard to make English. I always love you. Ang pen manayan. Salamat kayo po. To all. Good afternoon sa dyan. Ang pen manayan. Not all my life kilig daw but nahihi sabi ni Sisqui. Yan, just one thumbs up. Queen of Sunshine Music tumawa. Pompit, salamat din. Hello Sisi. Gandang tanghali po Sisqui. Tanghali. Mahal mo ba ako? Mahal kita sagot. Tamsak Kagi mata ako nilo. Tamsak dari matamsak na ito. Easy for you. Tamsak Ma'am Jimmy, big love shout out from kami TV Mix Vlog. Minupos ako. Tamsak Queen of Sunshine Music Sir Kaligi. Premier ako 30 minutes lang. Uy, baba mo ito si Squid. Patamsak siya. Shout out sa buong team Tilapia from Kagi TV Mix Vlog. Agoy-agoy, tamsak, sagad hanggang kiguls bro. Kiguls talaga. Idol MG buwan. Salamat kay Idol MG. Sa patawa-tawa mo dyan. Good afternoon sa inyo. Okay. Maraming salamat po sa inyo lahat.